23 Novembor 2025-or mazé Ithiopiar mazé bodda uggúa volcano fúitte. Volcano mani oinor uggúa faár fúitte de yá. Ei faár ibár mazé ze uggúa volcano accíl ibá 12,000 bosór age lótiyoré nizam accíl en hoódde. Yáni 12,000 bosór age lótiyoré toiyari loil de en uggúa volcano 23 Novembor 2025-or mazé fúçi giyói de yá. Zekkán Ithiopiar mazé Afar hoiyóre zekkán region asé, elaka yíanor mazé fúitte de yá. Ze volcano uwár nam accíl de Heilu Gupi. Ze volcano uwá fúçonor zoriya duwa, sái 14 kilomitar foijjonto asmanor duniyair uore sápalai ói giyói hoódde. Volcano íbar mazé ze hodún sái uiththé, sái ín Lal Doijjare koros goríyoré Yomon, Oman, Pakistan, Indiyar mazé foijjonto foóñiccói hoódde. Báfo, ze volcano Ithiopiar mazé fúitte, é volcano íbar duwa, volcano íbar sái dec iínor mazé foóñiccói de yá. But ekkán bála hárbar óiye de ki, ei volcano íba fúçonor zoriya kintu honó insánor zani lussán no. Saintise hoitó saádde ki, ibá faásthik volcano, zennó 12,000 bosór age lótiyoré Ithiopiar mazé fúçibollá bóliyoré nizam ói táikkil. Mogor 12,000 bosór baade ei volcano ibá fúçi giyói de yá. Expert ókkolor rai motafek ítara hoitó saádde ki, atikká utikká nizam ói táke de volcano íba fúçile bicí hótara ó. Nizam ói táke de volcano íba kiyólla fúçe en hoilé, ére bútore ze hodún oinor ór asé, ór ín ze sular mazé neelibálla bóliyoré kucíc goré, é sular mazé volcano íba fúçi zagói en hoitó saá. Ze volcano uwá fúçibar cómot mazé abas eilla óiye de, zeén niki uggúa nuclear foillé zeilla abas ó, éilla abas óiye hoódde. Volcano íba fúçonor zoriya. Volcano íbar kintu dhoilla bodhoilla satellite fotó ókkol loiyé. Ze satellite-or fotógin dekíle kintu dhor lade éilla volcano. Ze volcano-re nam diyé de ki Heilu Gupi volcano hoiyóre. Acá gorí onoráttu fottí dinor dikká video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum. Onorár support ar de onorár positive comment olla bóliyoré cukuriya.